Mwaramutse. Amazina yanjye Paruku mu Marenga Paruku. Ndi umwarimu ikaze mu Bumwe Community Center TV. Ubu tugiye kwiga isomo insengero gute kureba ukoresheje amarenga atandukanye. Ijambo ry'Imana. Icyambere, Imana. Imana. Ufata akaboko kawe ukasa nkaho ukagira Imana. Yesu cyangwa Yesu. Ufata amaboko yawe ugasa nkaho yashira ku biganza Yesu. Umwami. Umwami. Kristo. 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 Kristo yacunguje. Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu. Bibiliya. Bibiliya. Icyaha. No icyaha. Ukoresha cyangwa ukagira icyaha. Mwijuru. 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 Kwisi. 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 Ikuzimu. Ikuzimu. Ibigeragezo. Shitani. Ufata amaboko yawe ugasa nkaho uyashira ku mutwe. Shitani. Umukristo. Kwemera. Kwemera. Kwizera. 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 Kwiringira. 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 Gukiza. Gucungura. Gucungura. Marayika. Marayika. Ubutatu butagatifu. Ubutatu butagatifu. Gusingiza. Imbaraga. Imbaraga. Umugisha. Ukuzuka.
umuzuko, kuramya, umusaraba, ukuyoborwa, amen, amen, ingoma, amen. Murakoze cyane. Ubu isomo ry'ijambo ry'Imana gusangiza, mwibuke iyo somo ryacu. Murakoze cyane.